Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Jasmine, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Dua abulan laengen ket agkalaysa kamin iti nobyok. Ngem sakbay adumteng day tangal daw, napasamak ti banag ajak pulos ni namnama. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Jasmine dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Naimbag arabiin, Jasmine. Kasamot kan ka, Brian. Apay nga may kaditi balay. Ada ka din napatag nga ibagam. Kaya't kala sa rungkaran. Busy aktumat kami ni Jagarden iti napalabas sa lawas. Maawatan ka matkat. Kan maysa, para matlang iti masakbayan tanay tangar aramidam. Agyaman na karod mo kasta. Ay, wan gayam. Umay kanto inton Sabado ah. Ha? Apay? Kasangay ni Manong Clint. Kat imbilin na nga imbitaran ka kano. Makaumay ka kadi? Ay kat una. Apay kit din asaan. Nay, awan mo't ni Brian, Jasmine. Saan mo ka di nga imbagakan kwa na kasangay ni Manong mo ita? Imbagak mat kan kwa na, nanang. Apay nga'y nga awan mo't. Ay, amang ano pa umayan day jay. Awan ka di ti-text na kan ka. Awan mat, nanang. Wano, adamanan saan nyo ang nagkinaawatan. Okay kami ka ni Brian, nanang. Awan tirong ba nga pagtanagan nyo? Ada akong Jasmine. Auntie Linda. Pasensya kayo na, naladawak. Nagluto ak pa'y ngamin iti kanin dagiti tarakan ko ababoy. Okay laang. Tinapatag, nakaumay ka. Naagyaman nak, ta nakaumay ka, Brian. Itay pala ang asap-sapulan na kanimanong mo aklin. Kasta ka di, auntie? Wan, maragsakan today, Jay. Ta nakaumay ka, iti espesyal nga aldaw na. Agyaman na nakaumay ka iti special nga daw ko, Brian. Awanan yaman na, Manong. Kaya't agsyat naman na. Kuha, Manong. Salakit din. Italang mata. Manong Clint, di mo pilitan ni Brian. No di na kaya ti uminom iti arak. Sigamat, Jasmine. Italang mat man ang agsango kami iti nobyo, ma. Manong, bawal ti arak ka ni Brian. Amangan mat no stricto kalaunay ka ni Brian, ha? Saan mat Jakla kaya't ngagbalin tumot ang mamartat ni Brian, Manong. Husto daytan. Amangan no isukid diti pangrugyan ti sanyo apag kinaawatan ngagkabsat. Okay. Wala nga ron, no di mo kaya ti uminom iti arak. Makipulutan kailangan. Awan mo tidakas na. Brian, itala ang manananakarwarta. Kaslamalmalday ka. Anda ka di parikot mo? Kuha. Itay pa'y andi ka matagtagari. Anda ka di parikot mo? Awan. Sigurado ka? Wen. Nadaman parikot mo. Di ka kumaagduado ako mamang kanyak. Awan ko nakmat. Apay ay nagdagulit ka. Apay nga'y ang makaungat kamatang kanyak. Kasano ajak makaungat? Kat di kamat nga rod makauawat? Madlaw ko ngamin alikliklikan, nak. Di mo pa yan replyan dagiti text ko kan ka. Sa itatag ka duwata, kaslasan ka naragsak. Nagaduti pampanunutak ita. Pangaasim ko ma. Saan ka adagulit? Agyaman nakta nakaumay ka dito balay, Tony. Ay katungan madanagan nak ngamin unay kan ka. Anya ngamin ti parikot mo aya? Ay, among bes. Dakkel tinagbaliwan ni Brian ita. Huh? Anyat kaya't mo asawan? Di na replyan dagiti text ko. Di na sungbatan dagiti awag ko.
Kaslasan na naragsak tunggal agkadwa kami. Ay na! Uy, delikado na ita, best. Amangan matno. Ay, Amangan no? ay, amangan no naming pingsan ana ikati panagayat na kan ka. Ay, isualik-liklikan na ka. Panagkunam. Posible nga ta mapasamak dayta. Kituan, No kasta. Kasanula ang antikalay sami. panagkunak, naskan ang makasaritam tinobyom. Di namat nga ron kaya ti sumango kanyak, bes. Ay na, ay ikampay itinaan anay apanawan. Tapno makapagpanunot mat. Amangan, no adala ang tiparikot na. Na, apay nga itala ang anagawid ka, Jasmine. Alas 9 itirabi eh. Sapay, nakainom ka. Asinaw, tikadwam anaginom, ha? Nito, niti kaduak nanang. Ay na, kasanulaangan numaamwan ni Brian ang nagbartek ka. Anyan tulaangan, ti panunutan na. Awan mo't lang ti bibiyang ni Brian kanyak nanang. Anya, itapay nga umadanin ti kalay sayo. Samo iba ka ti kasta. Diyak ka mo no. At dapay lang kalay sa mapasamak nanang. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Sige. Umuna ako ni tisilid ko. Kaya't kunti agin na. Di mo pa'y sinumbatan ti saludsod ko, Jasmine. Agsarita tayong dun no bigat, nanang. Nay, aganad ka. Ang mga numatindag ka dito agdan. Kumusta ti panaturog mo, ha, Jasmine? Ni, anya tiraramidan nyo titisilid ko, nanang. Inuray ko ang makariing ka. Tada na patag pagsaritaan ta. May papanitian niya. Agpudno ka man kanyak. Adda ka di parikotyo ka ni Brian. Ha? Ni, awan mat, nanang. Di ka naglibak. Madlaw kumatkat. Kan manon nga aldaw asaan nga imimay dito ibalay ni Brian. Uray siyak, nanang. Diyak mo ti makagapo. Tawan mo ti amo ka nagapaan mi ka ni Brian. No anyaman ti saan nyo ang nagkinaawatan. Pagsaritaan nyo ang naimbag. Sapay na planon ti kalay sayo inton sumaruno abulan, anak ko. Sana bali. Mapanakijayan da Brian no madamdaman, nanang. Mala, umay ka nga rudan, tamangan tayon. Umuna kayon. Umay kakit din. Sumaruno akton. Ni, si kamat kayam ti masabat ko, Tony. Papanam? Ije balayo ko best. Sika nga ay, sa dino ti papanam. Sarong karak ko man ni Brian. Manong aminin nga aldaw asana nagparparik na kanyak, bes. Best. Saan kan amapan ije balay da? Tawan matlaang ni Brian ijay. Ha? Kasano anamwam? Ay na. Nalipatam ka di? Kaarubak tinobyom anya? Ay, sige, urayak latan ije balayda. Saan kan amapan ijay? Agsublita kid di ije balayo. Ta ijay tang agsarita. Bes, kaslada kayat masawan Adda ka di amom, ajak amo. Saan ko maadito iti pagsaritaan ta, best? Amangan no adda makangag. Ibagam kumano niya day tatap na mukmat. Ituloy mo. Ni Jelay. Nagsublin ni Jelay. Ha? Sino Jelay? Ti ex ni Brian Anya. Ape ang nagsubli na dya babae. Kalpasan ti naramid na ka ni Brian, idi. Nagpuskol pa ilang ti rupa nang agpakita. Best, sana dito iti pagsaritaan ta.
Agawid ta pay lang iji balayo. Ta ijaytan nga agsarita. Anya pa'y tinakitam, Tony. Jak mo, no kasanong ibagakken ka. Ngam panagkunak. Nasken amam ti amin. Jak mo, no kaano ang nagawid ni Jelay dito ayan tayo. Tauray siyak. Naklaatak. Idi nakitak iji ayan da Brian. Isumot lagaya makaslawan ng ti oras ni Brian kanyak. Makaungat pa yan numaminsan. Diyan ko na muna niya teramidak, bes. Relax, best. Saan tayo sigurado? No adda ti relasyon da? Amok no kasano nga inayat ni Brian ni Jelay, idi. Posibleng ag sinumlian damanan. Kasano ag pa yan na mapasamag dayta. Kasano lang ang dagiti plano mi, bes. Ay, kunakon, Ket. Ay, saan ko lakuman ngayon bagbagakan ka tinakitak? Rumwarak, Tony. Sa dino, ti papanam? Basta rumwarak. Dito'y kalaang, ha? Kat masalutsudan nak ni nanang. Ibagam nga da napataga na panak. Oy, di mo ibaga, amapan ka iji ayan da Brian. Kaya't ko apon kantag pa isubes. Ay, agpanunot ka pa nga umuna. Saan amabalin amapan ka ijay? Kat saan tayo pa'y mat nga amo ti pudno? Adaman salud-sudag, Jasmine. Anya day jay manong. Kaslo na saan matan nga umumay ni Brian dito balay? Ay, kwa. Busy ka nung amin iji garden na. Kasta ya? Uwan manong. No kasta nga rod. Saan nga iso dyan nakitak idi na minsan iji sentro? Karuprupa nala siguro. Ha? No kasta. Napan ni Brian iji sentro. Anya nga tinaramid na ijay. Napauli makamat. Ada ka din na ibaga, kadi mo nagustuhan? Ay, awan manong. Adala na lagip ko. Oh, best. Apay nga may ka dito'y balay? Umayak pa'y lagi standby dito eh. Jackpot yan, aday tala ang tigagaram. Ti ibagam kit di, kaya't mula ang abisitaan ni Brian. Ibagak malangan kan ka. Imayak. Takayat ko apan kan no pudno ang nagsinublian da Brian kan Jelay. Itigas ta. Amok matar aramidak. Ay, kat no makita na kan ni Brian ngay, kat salutsudan na, no apay nga adda ka ditoy. O di ibagak ngay may kalasin arungkaran. Numaamuan na ngay nga agul-ulbud ka. Di nan tumaamuan dayta. Malaksid no ibagam. Apay kumangay nga idanon ko kankwana. Si Kamat, best. Uy, best. No sa anak nga agkamali, kutsi ni Jelay, deta nakaparada dita paraangan da Brian. No kasta. Adda nga rod day dya Jelay dita balay da Brian. Uy, jak amo best. Uy, agasam ngay. Asinsado at talaga ni Jelay ita. Sige lang. Ay na, agselos ka man ako nakon. Ay, kung kunaklaang matday jay, di ka madanagan. Tasikalat tati ka pintasan, kan kaanosan a best friend ko. Tony. Ay, manganta pa'y kit di. Ay, marik na kung tibisin ko, best. Umunakan. Kurang payla ang ti ebidensya na alak. Apa ay? Mano aladawan ti kayat mo aya? Nasken nga ado. Tapno saanan nga agpalusot pa ni Brian magsarita kami. Hi, miss. Ha? Sino ka? Anya ti aramidam dito ay? Siya gayam ni Jasmine. Jas, for short. Adda ka din ni Brian dito'y balayda?
Di mo ka ditamagan no asino ang? Pasensya ka na. Ngam saan na si katigagarak. Ni Brian lang ti kayat ko makasarita. Brian! Rumor ka dita! Excuse me. Saan ka kumang agiskandalo dito eh? Nakababain ka dagiti kaaruba. Miss Jelay. Siyak gayam tinobya ni Brian. Kayat ko kumama kasarita tinobyok no mabalin laang. No ibagak ngay nga awan ni Brian dito eh. Jasmine, anya tiyar aramidam dito eh. Kayat ka makasarita, Brian. Saan na mabalin? Saan ka kuman amakibiyang, Jelay? Agpudno ka man kanyak, Brian. Adda ka di relasyon nyo iti daytoy a babae. Anya kumaita no adda. Saan kayo pa'y matanagkalaysa? Saan ka amakibiyang kunakmet, Jelay? Di mo urayan ama ibusti pasensyakan ka. Taamangan no anya pa'y ti maaramid ko kan ka. Jasmine, saan adito'y ti pagsaritaan ta? Adayutan iti balay, Jasmine. Awanin ti makibiyang iti panagsarita ta. Asino ni Jelay iti biyag mo, Brian? Pagayam ko lang ni Jelay. Mamati ka kumakanyak. Kat anya nga ro teraramidan na iti balayo. Kita ang nagiti aladawan. Mingming ama na imbag. Awan kayat asangon dagita. Ex ko ni Jelay. Kat kayat na ti makisinubyan kanyak. Ngem awanan ti mariknak apan nagayat para ken kuana. Gaputas si kati ay ayatak. Jak manam mo, no apay akanayon ang mapan ije palay. Apay nga ron na di mo papanawan. Di mo ibaga kay kayat mo matikadda na ije balayo. Jasmine, mamati ka kumakanyak. Si kalaang ti ay ayatak. Kat kayat ko kumatiag daw iti pamakawan mo. Amok ang nasaktan ka kadag iti inaramid ko iti kalabas. Brian. Di ka nagsangit, Jasmine. Si katay ay ayatak. Kat ituloy tati kalay sata. At damadmadlaw ko kan ka, best. Anya day ta, best. Uy, kasla naragsak ka ita, Uy, anya tinagsaritaan nyo kan ni Brian, idi kalman? Best, okay kamin ka ni Brian. Uy, kat ni Jelay? Diyaka mo, ngam ko na ni Brian kanyak. Awanan ti plano na makisinubyan iti ex na. Gaputa siya ka no ti ayayatan na. Makitam day ta, best. Naimbaglaangan tasaan ka nagiskandalo idi. Tano saan? Si kalaang tinaibabain. Uwan nga rod, best. Agyaman nak ha, talinapdan nak. Awan anyaman na, best. What are friends for? Anya ti kayat mamerienda. Siya akong ti mapan gumatang. Urayan nak ni ti balay, ha? Ay, saan Uy, ang mga namakita nak ni Manong mo. Kung anakit din agtatakawak. Saan mat, Saan ka mat nga grup-grup ang agtatakaw? Jasmine, naimbag abigat mo. Anya ter aramidam diti balay, Jelay. Diyak kaya ti apa? Sa anak nga imay, tapno makiapakan ka. No kasta nga rod. Apay nga imay ka. Agkidawa kiti pamakawan mo. Pasensyakan ka dagiti madian na aramid ko kada kayo ka ni Brian. Napakawan kan, Jelay. Kat sapay kumata di mon ulitan day, Jay. Talaga asaanan ang maulit. Nagsarita kami ka ni Brian. Kat dinan kayat ti makisinubyan kanyak. Tasigun kan kwa na. Sikan ti ay ayatan na. Agyaman nak no kasta, Jelay. Kat sapay la kuma. Tadumteng tumot ti lalaki aparakan ka. Agyaman akmat, Jasmine. Alaam da ito eh. Anya tilinaon da ita paper bag. Awatom kit din. Peace offering ko kan ka. Amangan mat no. Bomba tilinaon da ita.
Saan? O alan, awato mo na. Masigurado ka magustuhan da ito eh. Agyaman ak nga rin nung kasta, Jelay. Kan, mabalin ka di nga arakupan ka? Katuan apay kit di na saan? Agpagayam ka nga rodan, Jasmine. Manipod idi, saan kun anakit kita pa'y ni Jelay dito'y lugar mi. Pagyamanak met, tas saan anasulisog ni Brian, ket natungpal ti arapaap mi nga agkalaysa. Ket ita, addaan kamin iti dua nga anak. Uray simple lang ti panagbiag mi, makunak anaragsak ti pamilya abinangon mi. Alakastan, ket agyamanak iting kay panangidrama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Jasmine. Jasmine, pagayam ko, kablaawan kayo. Tay kunada nga ruden, nuda kayo tinaikari iti tunggal maysa, uray anya pa'y apanubok ti dumteng iti ayan ayatyo, da kayon tulatta ti agkatuluyan. Ala, sapay lakuma tagtultuloy ti kinaragsakyo. Bueno papagayam, ingka nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Jasmine, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, ken iti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.